हरि ओम्. मम नाम मीरा. अहं तृतीयकक्षायां पठामि. अहम् एकं गीतं लिखामि. इदानीम् अहं गायामि. I wrote a poem in Sanskrit about our Mother India, and now I would like to sing it. And let you all hear it. भारत माता भारत माता भारत माता भारत माता त्रिवर्णः झण्डा गर्जति गर्जति व्याघ्रः गर्जति शृणोतु गर्जति गर्जति व्याघ्रः गर्जति शृणोतु भारत माता भारत माता भारत माता भारत माता सूर्यः चन्द्रः भारत माता सूर्यः चन्द्रः भारत माता सुभाष चंद्र बोस लक्ष्मीभाई छत्रपति शिवाजी प्राणं त्यजति सुभाष चंद्र बोस लक्ष्मीभाई छत्रपति शिवाजी प्राणं त्यजति भारत माता भारत माता भारत माता भारत माता गंगा यमुना गोदावरी सरस्वती च प्रवहति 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 नर्मदे सिंधु कावेरी अपि प्रवहति प्रवहति कमलं विकसति भारतदेशे कमलं विकसति भारतदेशे भारत माता भारत माता भारत माता भारत माता. Now I would like to tell the explanation in English. So Trivarna Jhanda means three color flag of India, and Garjati Garjati Vyagrah Garjati Srunotu means the powerful tiger is roaring. And now let us all listen, and I am comparing the powerful tiger to our Mother India. And Surya Chandraha Bharat Manta means the sun and moon shines brightly just as our Mother India, and it shines all light to the entire world. And Subhash Chandra Bose Lakshmibhai Chhatrapati Shivaji Pranam Tyajati means they all gave lives to our Mother India. And Ganga, Yamuna, Godavari, Saraswati, Narmade, Sindhu, Kaveri, Cha Pravahati Pravahati means the mighty rivers of India are flowing. And Kamalam Vikasati Bharata Desha means the beautiful lotuses blooming in the ponds of India. Thank you, Jai Hind.